أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, дагъы бу жуманы ичинде болгъан хатар-балагьланы англадыгъыз, дагъы сувдан гелген заралны. Шогъар байлавлу болуп, жамаатны тергевюн бакъдырма сюе эдим къабурлагъа. Къабурланы топурагъы ичине гирип оюлгъанлары бар. Сув гирип оюлгъан деп айтма болмайбыз. Инемей де оюлгъан адат къабур. Болса да, къардашларым, бираз янгурлар да болгъан заманда шу иш чалтлаша. О саялы шо къабурланы барып-барып, бир ерге барасыздыр, иншаллагь. Жумагюнлер сама ата-ананы уьстюне бармай кюй ёкъ. Эгер бармай къантав болгъанлар болса да, алдынгъы къабурланы да гьатта айланып къарадыкъ. Шоланы кёбюсю шулай бир ойтам-ойтам болуп къалгъанлары бар. Шону эки ягъын толтуруп, эки янына шулай ортасы чёгюп оюлуп къалгъан буса, эки ягъындан алып шону толтуруп, къулп этип, шулай этдирип, сув гирмейген кюйде этигиз формасын. Нагагь шу оьзюню топурагъы етишмей буса, бираз да къабур ёкъ ерден, тегиш ерден алып, къошуп-къошуп, шону формасын гелтиригиз. Шо къабурланы ичине кёл болуп, шулай чонкъ болуп, сув гирип турмасын. Явгъан янгур шону ичине гирмесин йимик, шолай этигиз. Сонг да гьали булай айланагъан заманда эс этесен чи ону барын да. Бир-бир адамлар бирер шлакоблок, бир-бир адамлар эки шлакоблок, бир-бир адамлар эки янына бир затлар ишлеп къоюп, къабурланы эки янгъа гетип барагъан, эки янгъа гетип барагъан сувланы да гетмей, къабурну ичине тёгюлер йимик этген. Шу да шариат булан ярайгъан зат тюгюл. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннатына гёре, къардашларым, къабурну уьстю шулай бийик болуп, къулпа болуп, ва уьстю шулай, ва къош йимик болуп къалмайлы, бир азгъына уьстю тегиш болмагъа гёрсете. Шогъар гёре, къардашларым, шону эки ягъына сиз арувлукъ этемен, оьлюге хайыр бола деп этемен деп айтып билмей этегенлер бардыр шону. Шолай этмеге ярамай, гьатта бир-бир китапларда шону шариат гьарам этген. О саялы, къардашларым, булай адамны булай гьакъылгъа урушдуруп къараса да, логика деп бола, логический рассуждать этип къараса да, ва къабурну уьстюн этилинген шариат булан эки ягъына агъызып, эки ягъына багъып агъызып, къабурну ичине оьлюге зарал болмасын деп. Шариат олай къургъан, биз бусакъ ону ёкъ, гетип барагъан сувлар да оьлюге зарал этсин, ичине тёгюлсюн деп этебиз ягъаларын ишлеп. Шу ярамай. Шону этгенлер де билмей этгенсиздир шону. Тилев, тайдырыгъыз шо шлакоблокланы эки ягъындагъы къабурланы. Бирер къат ишлеген бусагъыз да, эки къат ишлеген бусагъыз да, башгъа арив затны ишлеген бусагъыз да, къабургъа ондан зарал болса тюгюл эсе, исраф болса тюгюл эсе, пуч харжлав болса тюгюл эсе, валлагьи, ант этип айта тураман, бир хайыр да ёкъ ондан. Наоборот, зарал бар. Зарал бар. О саялы, къардашларым, бизин уллуларыбыз къабурланы аркъаларда, дёргеле дазуда, о якъда бетде, ягъа якъда, бийик ерлерде неге ишлей эди? Агьа, ишлей эди оланы, шулай уллу-уллу янгурлар болгъан заманда да къабурну ичине тёгюлюп къалмасын сув деп айтып эди. Биз бусакъ ону тегиш ерге де гёмюп, ону бизин ону оьзюню уьстюне, ону уьстюне дагъы да ону булай зукъарайы бош къап этип, эки яндагъы сувлар да ону ичине тёгюлеген кюйде этебиз. Шу тюз тюгюл. Шу ярамай. Фалгьасил, къабурлагъа чыгъып-чыгъып къарагъыз, къардашларым, уьстюн шоланы онгарыгъыз. Дагъы бетеринден Аллагь сакъласын, я Аллагь, къардашларым. Уллу сынав болду Дагъыстангъа, гёресиз, шу болгъан янгурларда. Гьар бир оьзюню гишини, гьатта чыракъ, сен ягъып турагъан чырагъынг сёнюп къалды буса да, къайтып къалды буса да, токларынг къайтып къалды буса да аз замангъа, шо да бир мусибатдыр деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гьатта чыракъ сёнюп къалгъан заманда да «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражиун» деген Къуран аятны охугъан. Ай, балагь тюшген заманда охулагъан Къуран аятны охугъан. О саялы, къардашларым, янгур бир-бирде Аллагьу Таала инсанлагъа береген, кёбюсю гьалда береген рагьматы бола Аллагьу Тааланы. Ер юзюн янгур оьлюп турагъан топуракъны тиргизе, ай, яшыллыкъны болдура, гьайван-малны баягъы ашамлыгъын артдыра, кёллерин артдырып, сувун, баракат, янгур кёбюсю гьалда. Бир-бирде Аллагьу Таала сынамакъ учун да, я ва бир-бирде Аллагьу Тааланы ачуву чыкъгъан заманда, къардашларым, янгурну шулай сынав этип, гёресиз, Магьачкъала болуп, о якъ Хасавюрт район болуп, кёп уллу сынавгъа тюшюп къалды. Гьатта уьйлери батылып, муна биз баргъан заманда Адил Отар, сонг Къадир Отар, бу сагьатда да милиция алдында токътап, лап барагъан основной шулай юртгъа гелеген орам йимик, шулай трассаны уьстюнде токътап, биревню гирме къоймай, биревню чыкъма къоймай, шончакъы да шолай бу сагьатда да сувну ичинде бир айлар къалыр деп айта о сувну ичинде о юрт. Шолай гёресиз, биз шунда бир гюн, эки гюн интернет ёкъ деп айтып, къардашларым, не гьал гетди башыбызда. Гьатта шолагъа кёмек жыймакъ учун ондан гелтирип, бир затланы да гьарангъа къошуп, дагъы генераторну да къошуп, шундан къычырайыкъ, халкъгъа кёмек этейик, заманында етишейик деп айтып берип, шолай талчыгъып айландыкъ, къардашларым. Оланы гёз алгъа тутуп къарасакъ биз, къардашларым, олар тюшген положенияны, Махачкъаладагъы уллу тюкенлер, гьаран яшап турагъан адамлар, бир Махачкъаланы ягъаларына чыгъып, бир нечик де бир учуз ерлерден планлар алып, ожагъы уллу болгъан заманда яшына уьйлендирип, нетип, сув къайда гете деп де къарамай, бир зат да къарамай, болгъан кюйюнде бираз ожакъ къурайыкъ деп айланагъанлагъа болгъан заралланы гьисаплагъан заманда, къардашларым, бизге бир зат да болмады, альгьамдулиллагь. О саялы, къардашларым, шюкюр этмеге тарыкъбыз. Тек шулай балагьлар гелген заманда, ай, машаллагь, Аллагь гёз тийдирмесин, нече де булай бир отзывчивый халкъыбыз бар экен дагъыстанланы. Шундан туруп Гъаззагъа, Палестинагъа ерли де етишеди бизин халкъыбыз, гёресиз. Агьа, менден не зат тарыкъ? Мен электрикмен. Уьйлерине шулай ток булан кёмек этме тарыкъ буса, мени КамАЗым бар, мени о затым бар, мени газелим бар. Не кёмек тарыкъ деп, гёресиз, статусларда язып, адамлар шулай бир-бирине кёмеклешди Дагъыстан. Шолай халкъыбыз бар бизин. Бусурманлар гертиден де герти шолай болмагъа тарыкъ, къардашларым. Оьзюню бир саны, къолу, буту авуртгъан заманда бусурманлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине гёре, шолай бир саны авуртгъан заманда савлай къаркъарасы авруй, шо саялы къыйнала. Шону йимик болмагъа тарыкъ. Агьа, магъа тиймеген сонг, магъа авурамы деп айтып берип къоймагъа ярамайды. Шолукъда, къардашларым, биз Жюнгютей жамаат шо гюн организовать этип, шонда жагьиллер де булан, къардашларым, бир КамАЗ опуракъ, сонг уьч газель, бир КамАЗда уьч газельде опуракъ, продуктар, лап биринчи необходимый гьажатлы затлар деп бола, шоланы етишдирмеге гьайын этдик. Шону алып баргъан камазистлер болуп, газелистлер болуп, шо садагъаланы этгенлер сиз болуп, жамаат, сизге баракалла. 500 минг манат акъча да гьазирине жыйылып къалгъан эди шонда. Шо акъчаны да шо Адил-Отарны главасы да бар ерде, дагъы имамына тапшурдукъ. Муна Къайырбек гьажилер, Ислам агъайлар, Арсенлер, фонд представительлер де бар. Шоланы барын да бошатып, къотарып, о аякълар айтгъанлай, шолай гелдик, тамам этип, Аллагь къабул этсин, я Аллагь, къардашларым. Шондан сонг озокъда, мунда ахтарагъанлар бар. Я шо биринчи гюнлер болмадыкъ, эшитмедик, ток да ёкъ эди, связь да ёкъ эди, интернет де ёкъ эди деп айтып берип, шогъар гёре бизин Буйнакский районну этген обращениясы да бар имамларына, къардашларым. Шогъар гёре юртну фондуну представительлерине тилеген эдим, булар этген обращениясы да бар. Оьзюбюз общий имамлыкъ этген сонг, айрыча бир дагъы чыгъып мен де сёйлемедим, къардашларым. Шогъар, иншааллагь, жумадан сонг шунда сбор этежекбиз. Муна шо чыгъып барагъан заманда шо прозрачный ящиклер, къардашларым, шонда салма сюегенлер, шонда саларсыз, къардашларым. Сонг да ягъада Ассалам тюкен бар, шонда да бизин Ахметхан Мехтулинскийни атындагъы Жюнгютейни фондуну дагъы ящиги бар, шонда да саларсыз. Камалны заправкасы бар. Камалгъа оьзюгер берсегиз де, муна фондну башы Къайырбек гьажи, Къайырбекге оьзюгер берсегиз де, шо, олар шо сув алгъанлагъа кёмекге деп айтып берип, муна жума межитге берсегиз де, къардашларым, кёп тилейген адамлар бар. Уьчюнде детскийлер геле, сегизинде пенсиялар геле, шулай бираз шуну биз де къол узатар эдик деп тилейгенлер бар, къардашларым. Шоланы жыйып, Аллагь буюрса, топлап, шо къол узатма сюегенлеге, олагъа кёп кёмек тарыкъ гьалдан сонг, оланы ашы-суву, продуктасы, опурагъы хасокъда болду, таъмин болду. Амма гьали сув гетген заманда ону общий оценивать этип, огъар болгъан ущербни, агьа, уьйлерин тургъузагъангъа, кючлер салагъангъа, авгъан уьйлеге кёп зат, шифер деймиса, стропила деймиса, аркъалыкъ деймиса, керпич деймиса, шулай затгъа озокъда кёп материал гетежек. Шундагъы затны жыйып, таъмин этип, гелеген жума болгъунчагъа жыйып, къардашларым, шону этме сюегенлер табышдырарсыз шу мен эсгерген точкалагъа. Экки де Арсен бар, гючлю Арсенни, бириси Арсенни таксовать этеген. Къайсына берсегиз де, шу яшлар, сизин акъчагъыз, къардашларым, биревге тарыкъ тюгюл, шону топлап, шагьатлар да булан алып барып, Къайырбек гьажи. Гелеген жума гюн мен болмажакъман, узрум болажакъ. Мунда мен Али гьажини чакъыргъанман, жюнгютейли бизин, къонакълай насигьатгъа. Дагъы гелеген жума гюнге ала гелегенлер болмагъа болур. Шо жума гюнден сонг алып барып, шону ёлдашлар да булан берерсиз шо фондгъа. Фонддур Солтанмут атындагъы, билесиз сиз, бизин фондубуз бар. Шондан табалап шу ишлени барысын да координировать этип, пайлап, нетип, нечик бир болагъан кюйде къолун болушлукъ этмеге къаст этежек, Аллагь буюрса. Аллагь къабул этсин, я Аллагь, къардашларым, этилежек садагъаланы. Сонг перевод этме сюегенлер, телефондан уьйренип къалгъан чы да адамлар, перевод этме сюегенлеге де бир номерни гёрсетип турабыз. Шо да дюр бизин Жумутийдеги фондну официальный номери. Мажатавулда Салават деген улан бар, Нажмутдинден къалгъан улан, Тотуханны бажымны уланы. Дагъы шо дюр официальный шу бизин фондубузну, Жумутийдеги юрютюп турагъан, жагьиллерче юрютюп турагъан, Къайырбек башчылыкъ этеген фондну представителини номери. Шо номерге Мегафон 547 43 43, шо номер мен билеген кюйде мени статусумда да бар. Шо уланны, шондан сизге чыкъма тарыкъ Салават Нажмутдинович С деп чыкъма тарыкъ. Шо номерге перевод этмеге де боласыз, уьйден туруп да шо къуллукъну битдирмек учун. Аллагь къабул этсин, Аллагь, къардашларым. Дагъы бетеринден мен эсгергендейин, Аллагьу Таала арек этсин, къардашларым. Шу жумада болагъанлар шу сборгъа деп озокъда кёмеклешесиз, къардашларым. Мен насигьатны башында эсгергендей йимик, къардашлар, озокъда бу сув, янгур Аллагьу Тааладан гелген уллу сынав. Миллионлар булан, миллионлар булан зарал болуп къалды бир тайпа адамлагъа. Хасокъда Магьачкъаладагъы уллу уьйлери барлар, уллу, нечик айтайым, сатыв тюкенлери бар, торговый дом деп, олай тюкенлери барлагъа кёп зарал болуп къалды. Болса да, къардашларым, Аллагьдан гелген затгъа адам сабурлукъ этип бажармагъа да тарыкъ. Ва шу болгъан зат, агьа, болмай нетсин дагъы, паланлар алан тура буса, аванлар алан тура буса деп айтып берип, гьар ким прокурор болуп къалмайлы, башгъаланы оценивать этеген. Оьзю оьзюне судья болма тарыкъ адам. Агьа, шу мен этген гюнагьгъа, биз бусурманлар яшайгъан ерде мен этген гюнагьлагъа болагъан иш шу деп гьар ким оьзюне тартмагъа тарыкъ. Яхшы затны гишиге тебермеге тарыкъ. Гюнагь затны буса, агьа, бизин де болгъандыр гюнагьыбыз деп сёйлейгенлер бола. Болгъандыр тюгюл, барыбызда гюнагьларыбыз бар. Бир пайхаммарлардан, алайгьимуссалату вассаламдан къайры къалды. Гьатта асгьабаланыки де. Нечакъы уллу сыйлы даражада буса да. Шо биргине бир пайхаммарланы, алайгьимуссалату вассаламны, элчилени Аллагьу Таала гюнагьдан маъсумина этип сакълагъан. Ай, гюнагьдан сакълагъан. Къалгъан халкъ гюнагьлы. О саялы, агьа, мен саялы болгъан, биз бусурманлар саялы болгъан, Аллагьны айтгъанын этмейгенге, гюнагьлар, пасат ишлер яйылагъангъа болгъан иш деп гьар ким оьзюне тартып, шону тавба этип, дагъы да шулай ишлер болуп къалмас учун бек гьаракат этмеге тарыкъбыз. Амма историяда, булай тарихде, къардашларым, бизин Къуръаныбызда токъташдыргъангъа гёре, исбат этип айтагъангъа гёре, булай янгур булан, ел булан сув алып, батдырып ер юзюн кёп керенлер Аллагьу Таала сынагъан, бала салгъан. Гьатта индемейине янгур явдургъандан къайры кёкден таш явдургъан гезиклери де болгъан Аллагьу Таала. Ташны явдургъан гезиклери де болгъан. Ойлашып къарагъыз, биз гьали бир азгъына шу ерден шу ерге чыгъа бусакъ, янгур явгъан заманда, агьа, бир къат гёйлек бусакъ, къачып къайда гирегенни билмейбиз, ушуй турабыз, нетебиз деп. Гьали сен бир дангъыр авлакъдасан, кёкден бир уллу ташлар явуп геле. Шуну бир картинаны представить этип къарасакъ, къайда къачарсан уллу ташлардан? Шолай Аллагьу Тааланы ачувун чыгъаргъан заманда инсанлар, гьатта Лут пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къавуму, муна шолагъа гьатта таш явдурду деп айта Аллагьу Таала. О саялы, къардашларым, астагъфируллагьны, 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 Аллагьым, сен бизден геч. Биз сени зайып къулларынгбыз. Бизге гёре болма, Аллагьым. Сен бизин такъсыргъа тутуп къойма, Аллагьым. Языкъсын деп айтып берип, рагьмат деп айтып берип, шу дуаланы биз де, гьар да бусурманлар да кёп этмеге тарыкъбыз. Лап уллу сынав, шулай сув алып ер юзюн, къардашларым, болгъандыр Нугь пайхаммар алайгьиссалату вассаламны заманында. Нугь пайхаммар алайгьиссалам 950 йыл яшады деп де бар. 1050 йыл яшап, 950 йылны узагъында динге чакъырды деп де бар. Нугь пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю дагъы Идрис пайхаммарны уланыны, уланыны уланы болгъан. Дёртюнчю улан дагъы Идрис пайхаммар алайгьиссаламны. Дагъы Нугь пайхаммарны аты Абдул-Гъаффар деп болгъан. Лап уллу гечивчю болгъан, Аллагьны къулу деген аты болгъан. Нугь пайхаммар бир керен, алайгьиссалам, бир эрши итни гёрюп, дёрт гёзлю ит деп къоябыз дагъы биз огъар, шо еринде бир дагъы гёзлери йимик болагъангъа гёре, шо жанны гёрюп къоюп, «Не эрши жандыр», – деп, шулай авзундан чыгъып гетген деп айта. Бир эмоциялар булан айтагъан кюй бола чы бир адам, булай зат этмейли, ойлашмайлы, бир чалт авзундан чыгъып гетеген кюй бола, тили озуп. Шолай «Не эрши жандыр», – деп чыгъып къалгъан деп айта. Огъар гьазирине Аллагьу Таала тил берип о итге: «Мен сююп яралмагъанман дагъы булай», – деп айтып сёйлеген деп айта. «Яда сен Аллагьу Таала яратгъан затгъа айып этме сюемисен?» – деп айтып айтгъан деп айта. Шо авзундан чыгъып гетген сёзге гьёкюнчлюк этип Нугь пайхаммар кёп йылай, йылай, йылай тура туруп, тавба эте тура туруп, шолай оьлюп гетди деп айта. Шо оьзюню оьмюрюнде шонча йыл Аллагьу Таала минг йыллар булан яшатгъан Нугь пайхаммар. О саялы шо Абдул-Гъаффар деген аты унутулуп, Нугь пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Навгь деген сёзден алынгъан о. Навгь, Нугь деген сёз Навгь деген сёзден алынгъан. Навгь деп айта Аллагьдан къоркъуп, кёп йылайгъан адамгъа, кёп йыламакъгъа. Шолай Нугь алайгьиссаламгъа ат берилди деп айта. Шо Нугь пайхаммарны Аллагьу Таала шолай кёп йылайгъан, тавба этген, шо авзундан чыкъгъан сёзге Аллагьгъа ялбарып тилей турагъан пайхаммарны Аллагьу Таала бир къавумгъа йиберди деп айта. Къабил, Гьабил, Къабил деп эшитгенсиз. Адам пайхаммарны авлетлери Къабил Гьабилни оьлтюрюп къойгъан болгъан. Къабил терс ёлдан гетме башлагъан. Ону вакътисинде Къабилни тухуму, тайпасы, дюнья эркин бола тура туруп, гьатта темирден, ташдан, алтындан, гюмюшден хазналар эте туруп, бир затлар эте туруп, ону эте тура туруп, муну эте тура туруп, къардашларым, шашып, ханчлагъа къуллукъ этмей башлагъан заманда, пасат болуп, шо заманда Аллагьу Таала Нугь пайхаммар алайгьиссаламны йиберген элчи этип, Жабрайыл малайикни дагъы арасында вагью бола. О заманда Нугь пайхаммар къарай, нечик терс ёлда экенни булар. Сонг бир уллу байрам этип турагъан заманда Нугь пайхаммар алайгьиссалам барып, буланы байрамына уллу тавушда булан: «Мен Аллагьу Таала ер юзюне йиберген элчи пайхаммарман. Сизин шу бу сагьатгъы барып турагъан ёлугъуз терс ёл, Аллагьны ёлу тюгюл, къардашларым», – деп айтып берип, «Мен сизин Аллагьны бирлигине чакъыраман», – деп айтып, шулай чакъырды деп айта. Шо Нугь пайхаммар алайгьиссаламны тавушундан къоркъуп гетип деп айта, шо мажлисге жыйылгъан чакъы шо терс ёлдагъы, ханчгъа къуллукъ этеген халкълар йыгъылып, йыгъылып гетди деп айта. Аллагьу Тааланы къудрат гючюне къарагъыз, элчи пайхаммаргъа берген. Чачылды, тозулду деп айта. Тек иба салма билмеди бир къатын гишиден къайры. Къалгъан барысы да чачылды, тозулду, къоркъду деп айта. Гьатта тобукъ тюшюп гетди деп айта бирлери. Амма ончакъы да къатгъан таш юреклери болгъан деп айта, Аллагьгъа иман салмагъан бириси. Сонг заман гете туруп, къардашларым, Нугь пайхаммар, шу биз эсгерген йимик, кёп йыллар Аллагьгъа чакъыра, чакъыра, чакъыра туруп, буланы санаву 70-ге етишген заманда, 70-ге етишген заманда Нугь пайхаммар баягъы 950 йыл узагъында, оьзюгюз гьисаплап къарагъыз, нечик адамлар болма тарыкъ, нечик юреклер болма тарыкъ адамларда, дагъы 950 йыл динге чакъыргъан заманда 70-80 адам тюгюл эсе иман салмады буса. Гьатта шу динге чакъыра туруп, Нугь пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ончакъы да кёп къыйынлыкълар гёрдю деп айта, ташгъа тута туруп, тёбелей тура туруп, гьатта оьлген бу деп айтып берип, алып барып шо бир токълукъгъа, бир ерге, бир чёп ташлайгъан ерге ташлап гетген ерлер де болду деп айта Нугь пайхаммар. Шонча сыйлы пайхаммарлардан бириси. О саялы шо къыйынлыкъланы гёргенге гёре, шогъар сабурлукъ да этгенге гёре, «فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل» деп айтып берип, Аллагьу Таала шо беш пайхаммарлар бар, алайгьимуссалату вассалам, беш элчи бар, сыйлыланы арасында да Аллагьу Таала айрыча сыйлы этген. Бизин пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа шо пайхаммарланы арасында улул азми деп айтагъан пайхаммарлар сабурлукъ этген йимик сабурлукъ эт деп, гьатта шоланы да уллу гёрсетди деп айта. Шоланы арасында Нугь пайхаммарны да салгъан Аллагьу Таала. Шолай къыйынлыкълар гёргенге гёре. Фалгьасил, булар иман салмайгъанны гёрген заманда Аллагьу Таала Нугь пайхаммар алайгьиссаламгъа айтгъан: «Сен гьазирлигинг гёр. Дагъы бу сени къавумунгдан дагъы сагъа иман салып, мени бир этеген адам болмажакъ», — деп айтып айтгъан. О заманда Нугь пайхаммар алайгьиссалам Аллагьны буйругъуна гёре, къардашларым, онгарылып, нетип, агьа, Аллагьу Таала билдирген бугъар ер юзюн сув алажакъны. Сонг Жабрайыл малайикни ишарасы булан Нугь пайхаммар тереклер гёмме башлагъан деп айта. Тереклер гёмюп, 40 йылны узагъында терек, ер юзюне терек гёмюп юрюген. 40 йыл узагъында уллу агъачлыкълагъа айлангъан шо оьзлер турагъан чакъы ер. 6 айны узагъында Нугь пайхаммар алайгьиссалам геме къура деп айта, оьзюню ёлдашлары да булан. Уж деп айтып бир адам болгъан, бир уллу, булай, дев дейми огъар, бир великан. Ашап, къурсагъына аш етишдирип болмайгъан, шолай дев болгъан. Шогъар айтгъан болгъан Нугь пайхаммар алайгьиссалам: «Сен магъа шу аркъалыкъланы ташымагъа кёмек эт. Мен сени къурсагъынг тояр чакъы сагъа аш бережекмен», — деп айтып айта болгъан. Гьа, къарайым гьали шу айтагъанын этип, мен тойдуруп боламан деп, ончакъы да о да мысгъыллап, адамлар да мысгъыллай болгъан. Агьа, бу Ужгъа, девге бу борчлу къалажакъ Нугь пайхаммар деп айтып берип, о заманда бу ташып аркъалыкъланы битген заманда алып барып уьч чапелекни салды деп айта Нугь пайхаммар алайгьиссалам ону алдына. Бу заманда: «Ва, шу чапелеклер булан тойдуруп къоймас эдимсен сен», — деп, чомулуп, уьчюсюн де бир чалма айлангъан заман: «Токъта, токъта, олай тюгюл. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим деп айтып ашарсан шу чапелеклени», — деп айтгъан Нугь пайхаммар алайгьиссалам. Шо биринчи чапелекни ашап, яртысына етишген заманда, шо бисмилланы берекетинден Ужну къурсагъы, девню къурсагъы тоюп, дагъы шо оьзю башлагъан уьч де чапелекни чи къайдан ашап болсун, шо башлагъан чапелекни ахырына чыгъып болмай деп айта, бисмилланы баракатындан, къардашлар. О саялы адам ашайгъанда, адам Къуранны къолуна алагъанда, охуйгъанда, намазгъа гиришгинчеге, намаз жувунагъанда, гьар бир яхшылыкъгъа, межитге гирегенде, садагъа этегенде, бир затны берегенде, бир затны алагъанда, къардашларым, бисмилла булан болмагъа тарыкъ. Бисмилла булан болмагъа тарыкъ. Гёресиз чи ону берекетин. Ишлеймисен, ишге гиришемисен, не зат, уьйге кюч саламысан, бина къурамысан, машин аламысан, машинге минемисен, тюшемисен, бисмилла булан болмагъа тарыкъ. Муна шу да бизге уллу, къардашлар. Шолай болгъан. Шолай шону дагъы ижарагъа тутгъан гьакъын тёледи деп айта Нугь пайхаммар алайгьиссалам. Фалгьасил, 6 айны узагъында шону ишледи деп айта. Аллагьу Таала ер юзюне бир уллу балагь салып къойма болагъанны билип, Нугь пайхаммар Аллагьу Тааладан тилеген, къардашларым: «Ярай буса, Есим Аллагь, шу Каъба уьйню дёрт де ягъында гьаж къылар эдим мен», — деп Аллагьдан тилеген деп айта. Аллагьу Таала муну дуасына жавап берип, гьаж къылма деп гетген заманда Нугь пайхаммар алайгьиссалам, муну мысгъыллайгъан капирлер, баягъы имансызлар, муну биз яллатып къояйыкъ гьали, мунча къыйын тёкген гемесин, деп айтып берип, яллатма айлангъан деп айта. Яллатгъынча алдын бир сув да ёкъ, бир зат да ёкъ. Дангыл майданда шонча уллу геме къура Нугь пайхаммар алайгьиссалам. Генги булайына багъып 600 зира болгъан. Шу зира деп айтаман да, шу 45 сантиметр болсун, 40 болсун. Муна шу юмурукъну къысгъан заманда шундан шунда геле, шугъар айта зира деп. 240 метр бола къысгъача айтгъан заманда. 1000 зира болгъан узуну гемени. О бола 400 метр. Ай, я шу къуру да шу затны къурмагъа авлиядыр бу деп, Нугь пайхаммар алайгьиссаламгъа шолай деп айта болгъан олар. Не билсин олар бу Аллагьу Таала не онгаргъанны оьзлеге. Шу заманда дагъы булар муну яллатма деп айлангъан. Аллагьу Таала шо Нугь пайхаммар гетген заманда шону къыйынын зая этмейли, шону шулай гьавада гётерип турду деп айта. Булутланы арасында Нугь пайхаммар алайгьиссалам къайтарып гьаж да къылып ерине гелгинчеге. Нугь пайхаммар алайгьиссаламгъа Аллагьу Таала айтгъан: «Сиз ишлейген, сиз къурагъан, ишлетеген, ягъагъан уллу печлер», — деп айтгъан. Узакъ оьмюр адамлар болгъан чы булар. Уллу-уллу печлер къура болгъан. «Шо печлеригизден сизин биринчи сувлар чыкъмакълыкъ сизге аламатдыр, ер юзюн сув алмакъгъа». Туфан деп айта. Туфан. Ер юзюн савлай, китапларда да охугъансыздыр ону, всемирный потоп деп айтып берип. Шо сизге биринчи аламатдыр. Шону гёрген заманда сен, алып шо сагъа иман салгъанланы да, жан-жаныварланы да, шо заманда шо гемеге минерсиз деп айтып буйрукъ гелген болгъан. Бир заманда эс этме башлагъан Нугь пайхаммар алайгьиссалам, дагъы шо печлеринден ягъагъан шолай сув чыгъа тура туруп. Гюндюз муна шулай ачыкъ вакъти кёкден шах деп янгур явма башлагъан. Бир булут да ёкъ кёкде. Ачыкъ кёк де бар. Ер юзюнден шу къайнайгъан печден, къазанда йимик бокъурлап, бокъурлап сув чыкъма башлагъан. Нечесе суткалар булан, 40 гюн деп де бар, 4 ай деп де бар, 6 ай деп де бар, къардашларым. Шончакъы заманны ичинде сув, янгур явуп башлагъан, къардашларым. Шо заманда янгы янгур явма башлагъан заманда, сув алма башлагъан заманда Нугь пайхаммар алайгьиссалам ахырынчы гезик къычырды деп айта: «Гьей мени къавумум, Аллагьгъа иман салыгъыз. Уллу балагь гелме тура уьстюбюзге», — деп айтды. Фалгьасил, бир адам да къошулмагъан заманда шо санавуна, шо заманда 70, 80 адам, 80 адам деп де бар, 70 адам деп де бар, къардашларым. Шолар гемеге минди деп айта. Шолардан къайры да жут-жут, мисал учун, жан-жанывар, гьайванлардан эркегин, тишисин, маллардан эркегин, тишисин, тавукъ, бишикден эркегин, тишисин, шолай миндире-миндире туруп, жан-жаныварлардан да. Шолай миндирди деп айта. И оьзлени къолунда бар чакъы, 6 айгъа болар чакъы азыкъны алыгъыз деп Аллагьу Тааладан буйрукъ болгъан. Шо азыкъланы да жыйды деп айта шо гемени ичине. Шо заманда сув алып, гьатта шо ер юзюнде шончакъы да бийик, бу сагьат гьали Эверест дей, палан дей, нече тюрлю тавлар бар ер юзюнден бийик-бийик. Шо ер юзюнде бир тав, тюз, бийиклик, алашалыкъ бир ер къалмайгъан кюйде савлай ер юзюн сув алды деп айта. Шолай сув алып, къардашларым, 6 айны узагъында дагъы шо гемени ичинде къалгъан булар. Шо ахырынчы минеген гемеге эшек эди деп айта, эшек. Баягъы эшек эшеклигин этмей турамы, Аллагьу Таала яратгъан чы дагъы олай хасият булан ону. Шо эшекни гемеге миндиреген заманда шогъар бираз урушту деп айта Нугь пайхаммар алайгьиссалам. Эшек оьзю минме сюе болгъан гемеге. Шо эшекни къуйругъуна иблис тагъылды деп айта. Иблис тагъылды деп айта эшекни къуйругъуна. Ахырынчы. Булар башындан тартып эшекни миндирмейли болгъан, иблис къуйругъуна тагъылып артгъа тарта болгъан. О заманда: «Я, минип бер, я малъун, нетесен? Гёрмеймисен, сув ала тура чы», — деп, Нугь пайхаммар алайгьиссалам эшекге урушту деп айта. Эшекни миндирген, фалгьасил, эшек минген заманда къараса, иблис мингенин де гёрген Нугь пайхаммар алайгьиссалам. «Сен де миндинг, ай малъун», — деп урушту деп айта огъар. «Я, сен оьзюнг урушуп миндирдинг чи мени», — деп айтгъан иблис огъар. Баягъы къуйругъуна тагъылып: «Малъун деп де айтдынг магъа, менден бек малъун бармы? Сен чи урушуп мени миндирдинг, эй малъун. Минип бер деп айтдынг чы», — эшекге урушгъан болгъан о. Баягъы оьзюгер алып, оьзюню атын сен миндирдинг чи мени деп. Шондан эшекде шо иблис де минип къутулгъан, къардашлар. 6 айны узагъында шо ер юзюнде бир зат да гёрюнмей, сув, дагъы зат ёкъ, сув, шо сув булан тургъан дюнья. Башлап, Аллагьу Таала шо заман шо ерни сув алгъынча, къардашларым, Каъба уьюню гётерген кёкге багъып. Нугь пайхаммар, Адам пайхаммарны, Гьаваны къабурларын алып салгъан, сонг гёчюрмек учун, оланы гёммек учун оьзлерден алда гетген. Гьажарул Асвад, женнетден чыкъгъан, гьали шо бу сагьатгъы Каъба уьюню дёрт де янына, шо бир мюйюшюндеги женнетден чыкъгъан къара ташны алып, аманатгъа салгъан шо гемени уьстюне. Сонг шо Каъба уьюню кёкге гётерген заманда шо Каъба уьюню дёрт де ягъы болгъан ерде етти круг этген дагъы шо геме. Каъба уьюню дёрт де ягъында. Бу сагьатгъы Иерусалим, Байтул Мукъаддасдагъы межитге, Акъса межитге баргъан. Шулай айланып, машрикъ булан магърибде шо геме етишмеген ер къалмагъан деп айта. 6 айны узагъында сувну уьстюнде тургъан, къардашларым. Янгы минеген заманда Нугь пайхаммар, муну бир иман салмагъан уланы болгъан, къардашларым. О уланы халкъ сыйынып, барысы да къачып-къачып гемеге минеген заманда, иман салгъан адамлар гемеге минеген заманда, бу уланы бир ерге багъып чыгъып гетип бара болгъан, бир янгъа багъып. О заманда Нугь пайхаммар айтгъан: «Эй, мени балам, къайда гетип барасан?» Бу Къуран аятын охуйум гьали. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال: لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين», — деп айта Аллагьу Таала. «Гьей мени балам, уланым», — деп айтгъан оьзюню авлетине Нугь пайхаммар алайгьиссалам, къардашларым. «Къайда барасан? Мин мунда гемеге», — деп айтгъан. Улан айтгъан, иман салмагъан, иман салмагъан улан айта атагъа: «سآوي إلى كهف يعصمني من الماء. سآوي إلى جبل يعصمني من الماء». Мен шо тёбечикге багъып минип къаламан, шо тавгъа багъып, бийик ерге багъып минип къаламан, мени сувдан къутгъаражакъ деп айтып айтгъан. О заманда Нугь пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Гьей мени балам, бугюн Аллагьу Таала къутгъарып къойса тюгюл, гьеч гиши гьеч гишини къутгъарып болагъан гюн тюгюл», — деген. Шо заманда бир уллу денгиз чакъы, бир уллу тав чакъы шулай бураланып гелеген толкъунланы бириси гёз алдында Нугь пайхаммарны шо авлетин шулай этип айландырып, ютуп гетип къалды деп айта. О заманда Нугь пайхаммар Аллагьгъа ялбарып тиледи деп айта: «Есим Аллагь, мени агьлюм къутгъарсанг ярамаймы?» — деп тиледи деп айта. О заманда Аллагьу Таала айтгъан бугъар: «О сени агьлюнгден тюгюл, о сени авлетлерингден тюгюл», — деп айтгъан. «Булай сенден тувгъан авлет буса да, иман салмагъандан сонг, сеники деп айтып саналмай», — деп айтып айтгъан. Къардашларым, гёресиз, гьатта Нугь пайхаммарны уланына да Аллагьу Таала иман салмагъан заманда, дини булан болмагъан заманда, пайхаммаргъа, элчиге чакъырышына, атасына чакъырышына жавап бермеген заманда, гёз алдында Нугь пайхаммарны, шончакъы гьюрметли, шо тахчалагъа гётерген, шолай статусу булан сыйлы пайхаммар эди буса да, шону да Аллагьу Таала такъсыр берген, уланын, авлетин азапгъа тутгъан. Уллу пайхаммар чакъы, элчи чакъы Нугь пайхаммар алайгьиссалам дуа этген заманда да къутгъармагъан авлетин, къардашлар. О саялы бизге де мунда кёп уьлгю алмагъа зат бар. Бизин авлетлерибизни къутгъарармы, къардашларым, биз оланы уьстюнде турмасакъ? Нугь пайхаммар чакъы, Нугь пайхаммарны авлетин къутгъармады буса Аллагьу Таала. Заманда шулай 6 айны узагъында, къардашларым, шулар айланып, сонг Жудийю деген бир тавгъа тюшдю деп айта. Ай, Аллагьдан буйрукъ гелип, не болду дагъы гьали шо гюн? Шо 6 айны узагъында гьали шулар шо геме булан айланагъан заманда, къардашларым, ер юзюнде шо гемени уьстюне минген чакъы халкъ бар, жан-жанывар бар, дагъы ер юзюнде бир жаны булан зат къалмагъан. Ойлашып къарагъыз. Ер юзюнде шо гемеде яшагъан чакъы сав адам чакъы адамлар бар, жан-жанывар чакъы жан-жаныварлар бар. Къалгъан сав ер юзюн сув алып, нече инсан бар буса, нечакъы жин бар буса, нечакъы жан-жанывар бар буса, Аллагьу Тааланы ончакъы да ачуву чыкъгъан, шоланы барысын да къырып таслагъан этген, къардашлар. Гёресиз, гьайванланы да къырып битдире болгъан сонг, Аллагьу Таала бизге гьакъыл берген, ойлашмагъа кёп зат бардыр мунда, къардашлар. Сынав алмагъа. Агьа, гьайван билмей дурмуса да, шоланы да оьлтюрген Аллагьу Таала. Ачуву чыкъгъан заманда шоланы да такъсыр этген. Шолай 6 ай айланып, къардашларым, Къаряту Саманин деп, шо Жудийю деген тавгъа, агьа, Аллагьу Таала ачувланмакълыгъы, оьзюню борчлары гелген заманда къадары битип, дагъы 6 айдан сонг астаракъ сув басылма башлагъан, аз болма башлагъан, шолай бир тавну башлары гёрюнме башлагъан, аз-аз, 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 шолай тавну башлары гёрюнме башлагъан, сув гетме башлап. Сонг артда бир Жудийю деген тавну башында Аллагьу Таала къондурду деп айта шо гемени. Шо гемеден тюшген гюню шуланы биринчи гюню, къардашларым, Мугьаррам айны 10-нчу гюню эди деп айта. Йылны башындагъы, бусурман тарих булангъы, йылны башындагъы Мугьаррам айны 10-нчу гюню, Ашура гюн деген. Ашураны маънасы 10-нчу деген маънадыр, къардашларым. Шо Ашура гюню эди деп айта. Нугь пайхаммар алайгьиссалам: «Гелтиригиз гьали шо 6 айны узагъында ашагъан затдан къалгъан затларыбыз, нейибиз бар бизин?» — деп айтып, бирлер будай гесеклени, бирлер гьабуждайны, бирлер башгъа-башгъа затланы, кимни дагъы арпасы бар, кимни не заты бар, дугъусу бар, шо бар затланы барын да жыйып, Нугь пайхаммар шапшы салды деп айта. Шо гюн. Шапшы салып, шонда бар жан-жанывар-чакъы адамланы да, инсанланы да, жан-жаныварланы да барысын да Нугь пайхаммарны берекетинден ашап тойду, бираз затны чачмагъа да къойду деп айта. Тангаласына да, гелеген йыллагъа да болар эди. О саялы, къардашларым, шо Ашура гюн шапшы салмакъ Нугь пайхаммар алайгьиссаламны суннатыдыр. Ол пайхаммардан башлап гелген суннатдыр. Гьатта шо саялыдыр бизде де шолай Ашура гюн шапшы салынып юрюлегени, Нугь пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа табиъ болуп, къардашларым. Ондан сонг Нугь пайхаммар дагъы да динге чакъыргъан, къардашларым. Сонг дагъы 950 йыл яшай деп айта Нугь пайхаммар алайгьиссалам. Сонг оьзюню бир уланы, Сам деп айтып айтагъан уланына шо пайхаммарлыкъ геле, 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 геле туруп, шо нуру, шо оьзлени наслусундан гелген нуру шо Сам деген уланына гёчдю деп айта. Шондан таба узатылды деп айта пайхаммарлыкъ. Гьатта Нугь пайхаммар алайгьиссалам шо Къаряту Саманин деген шо юртда яшай тура туруп, агьлюсю, яшлары булан динге чакъыра туруп, дюньядан гетмеге заман етишген заманда бир керен огъар гелди деп айта дагъы Азраил малайик жанын алмакъ учун. Мен шулай Аллагьдан буйрукъ булан гелген Азраил малайикмен деп айтып айтды. Нугь пайхаммар огъар бурулуп къарап, тамаша этип, нетип, ажайып этемисен деп айтып сорай деп айта огъар. Ажайып этмеге зат ёкъ, заманы гелди деп Нугь пайхаммар булай жаваплангъан заманда огъар: «Гьей Нугь алайгьиссалам, нечик гёрдюнг дюньяны?» — деп айтып Азраил малайик сорагъан огъар. О заманда Нугь пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Дюньяны мен гёрдюм, — деп айтгъан, — эки къапусу булан, эки эшиги булан. Бу яндан гиресен, ари ягъындан чыгъып гетесен, шо арада шо ерде бираз да токътайсан. Шолай гёрдюм», — деп айтып айтгъан. 950, 1050 деп де бар, 950 деп де бар. Лап азы 950 йыл яшагъан адам Нугь пайхаммар алайгьиссалам. «Нечик гёрдюнг дюньяны?» — деп айтып айтгъан заманда, Азраил малайик сорагъан заманда: «Эки къапусу бар бир абзар йимик гёрдюм. Бу къапудан гирдинг, бираз заманда токътап, ари къапудан чыгъып гетеген», — деп айтып айтгъан. Шонча йыллар яшагъан. Биз 60-70 йылда яшап, къардашларым, къалалар да къуруп, нетип, мунда къалар чакъы уллу кюлчюлер де салып, къардашларым, ахыратны унутуп къалабыз. Мисали, Нугь пайхаммар алайгьиссалам, гёресиз, шулай кёп уллу динге чакъыргъан, къыйынлыкълар гёрген, Аллагь ягъында сыйлылыгъы болгъан пайхаммар алайгьиссалам. Аллагь оьзюню файз-баракатындан бизин айырмасын, ону шафаатын бизге насип этсин. О да булан бирче пайхаммар алайгьиссалату вассалам Ливаул гьамд деген байрагъыны тюбюне жыйылма Аллагь насип этсин. Гёресиз, шолай сыйлы пайхаммарланы вакътисинде яшагъан буса да, Аллагьу Таала шоланы да такъсыр этмей къоймады, къардашлар. Гьатта оьзюню тувра уланларын да азапгъа тутду, къардашларым, гёресиз. Сув алды дей. Мисали, къардашларым, бизге шу болгъан ишлерде дагъы уллусу болуп къалмасын, бетери болуп къалмасын деп айтып берип, къардашларым, уьлгю алмагъа кёп мисаллар бар. Мисали, астагъфируллагьланы, истигъфарланы кёп этейик. Нагагь оьзюбюз билеген чакъы, гьар ким оьзюню этеген гюнагьын биле, къардашларым, шо гюнагьлардан барысындан да тавба этейик. Аллагьу Таала бизин такъсыргъа тутмасын, я Аллагь, биз этген гюнагьлар булан. Шондан алда Аллагьу Таала бизден гечип къойсун, багъышласын, я Аллагь. Бизин билип-билмей этген гюнагьларыбыздан да Аллагьу Таала оьзюню рагьмусу булан, фазлусу булан гечип къойсун дагъы, къардашларым. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Бираз узакъ болуп къалды, гечип къоясыз, багъышлап къоясыз, къардашларым. Жаназалар: Мирзаны къызы Раузания.